ei oska öelda, kas ma olen õiges kohad, aga ütleme nii, et korteri uks ühteist meile öelda tahab. Kas keegi kodus ka? Ma arvan, ma olen sinna sisse ei saa. Miks? Poisi on koomas. Koomas? Kes teie olete? Ja külapoiss. Külapoiss? Kus? Nad pidid koomas olema, mis see tähendab? Viinast juba täis tõmmand. Ei tähend, et seal on teitse, jah? Ma jõudu teile. Jaa, tarvis. Vaadake, et te vastu nina asjalt ei saa. Jah. Tere jõudu. Tere, tere aamikus. Saame tuttavaks. Jah, mis me teeme? Ma ei tea. Kas sina oled Allur või Sancho? Ei, mina ei ole kohkudenist. Aga kas Allur või Sancho on ka siin? Näe, ta on seal, näe. Aga oota, kas sina oled korteri peremees või? Ei ole. Mina siin nagu ei ole üldse. Mingi room. Aga kes selle korteri peremees on, Allur või Sancho? Allu on seal. Ja. Oi, Allu magab. Te olete siin kahekesi või? Kedagi rohkem ei ole siin? Tulti siit ajal praegu, et kõik on juhu täisiselt. Okei, no sel... Kuule, aga me tuleme teine kord tagasi siis. Jah. Ära siga, sa digitüüdid enam, terve päev otsides. Praegu kell on alles kolm, ta ei saa olla päev otsa tööd teinud ja nüüd ennast nii kinni tema. Ta on töömees on omati. Kus ta töötab? No, pudeli viina on vabrikus ja tehtud ise, et tuleb longs võtta siit ja sealt. Ja... No, ta on nagu degustaator. No, näinke. No. Selge. Saame tuttavaks, mina on Taavi. Mina on Revo. Väga meeldiv. Tegelikult me tulime siia voorele sellepärast, et siin pidid elama Allur ja Sancho, kelle puhul on nagu huvitav, et kuidas inimesed mõnusalt hakkama saavad. Väga tööd ei tee. Ja kes teie olete? Teie olete nende sõber? Jaa, mina on Rivo. Mina tulin alt praegu ärkes üles. Ühesõnaga, te siis magasite? Tegite lõuna võinaku? Jah, viin hakkas hommiku varakult pähe. Selge pilt. Ma ei saanud maade mütse. Allu! Jõu! On eluvahim sees. Kuule, elad ikka. Aga ära ka kõik kõrvas ikka või? Ingab küll. Võib-olla on lihtsalt ka pikalt degusteerinud siin. No siin kogu aeg tegusteerime. Millega te siin siis tegelete, et mis tööd siin voores teha saab? Voore siin, mis tööd teha saab. Yeah. Mida teie teete näiteks? Ma ei tohi seda öelda. Et see on nagu saladus siis või? Jah. Mm-hmm. Tervist, ära. Kas teie olete Allu? Jaa, no Allu, jah. Kuulge, aga sellest ma saan suurepärast, teie nimi on Arles, jah? Jaa, Arles. Arles, see jõuti Rivo, jah? Mina olen Rivo. Ja kus kohas see Sancho siis tuleb? No näed, see ongi me uud nimi, Sancho. Aga millest see siis tuleb? Kurat, mu sõbra poiss oli pikk, oli tongi hotte. Ja lühike oli Sancho Panza ja mina oli ja mul pandi küüd nimeks Sancho Panza. Kuuldavasti teil pidi olema mõnus elu. Koopis teile antakse mõnusat jooki ja tööl te ei käi või käite tööl või? Mingi vala info äkki või? Mul on see... Mees on vaesel võitu mõitu. Ma olen haigus, Karlo. Mis haigus, kui teeb küsida? Trampliin. See... Epilepsi. Jah. Jah, on. On. Aga see epilepsi on päris karm haigus, et kas see ei ole just selline, et peaks nagu alkoholi tarbimist vältima või hoidma miinimumi peal? Peaks hoidma küll, jah.
Aga ei õnnestu. Ei õnnestu. Tõesti, esimest korda mina olen ka Voores. Mis elu siin Voores on? Et kui just siia maie ei satu teile külla, siis mida toredat on Voores suvel teha? Suvel, mida siin teha on? Rannas ujuda. Tamme metsa jalutama minna. Seent korima minna. Ja rohkem mul võttis koonuse kinni. Kala ka püüad. Kala püüad. No. Püüad, kui siit sa ei saa mitte midagi. Midagi ikka tuleb. No. Räägi, kuidas me sinna kuradi läksime kalale. Õnged olid ka meil kuradi 2 päeva olid jõe sees. No. Nii. Ja tuli ka avi tuli otsa. No, spinnat. Jõhk ära. See oli suur kuradi kulakas. Ja ketas murdus ära. Jäi abi välja võtmata ikka, jah? Jah. No näete, elu nagu Cervantese romaanis. Peasid kala võtaks ja uppudes ja ujudes ära juppuks.